Siin Saku Suurhallis on täna jäänud veel ainult üks võistlus. See on kõige tähtsam võistlus, see on Best in Show. See on võistlus, kus selgub, kes on kahe päeva lõikes kokku see kõige kaunim koer. Ja Best in Show kohtunik on alati olla üsna raske, sest kauneid koeri on palju. Ja selleks peab olema kohtunikul piisavalt kogemust ning meie Best in Show kohtunikul seda on. Palun teeme suure sooja aplausi meie Best in Show kohtunikule. One and only Mr. Göran Bodegaard, Rootsi, Sweden. Esimese rühma võitja, number one from group one, Belgia lambakoer Tervo Eeren. Teise rühma võitja, Leon Berger. Sorry, but we don't have the winner from the third group, Pedlington Terrier. But we have group four winner, Miniatuur Dachshund Smooth Hair, neljanda rühma võitis Käbustaks lühikarvaline. We don't also have the winner from group 5, American Akita. So the next is group 6 winner, kuuenda rühma võitja Rhodesia Ridgeback. Meil puudub ka seitsmenda rühma võitja. We also miss winner from group 7. But we have next group 8 winner, rühm number 8, siledakarvaline retriever. Rühma number 9 võitis Pekingi koer. Ning kümnenda rühma võitja Afganistani Hurt. Teie ees on seitse kaunist koera. Nad kõik on läbinud tiheda sõela ning tunnistatud kohtunike poolt kaunimateks, parimateks oma rühmas. Ning nüüd seisab meie Best in Show kohtunikul ees otsustamine, kes neist seitsmest on täna kõige-kõige kaunim. Liikumas esimese rühma võitja Belgia lambakoer Tervo Eeren.
Teise rühma kauneim koer Leon Berger. Teie ees kuuenda rühma võitja Rhodesia Ridgeback. Ning kaheksanda rühma võitja siledakarvaline retriiver. Käebustaks lühikarvaline neljanda rühma võitja. Palun käebustaks tagasi kohtuniku juurde. Üheksanda rühma võitja Pekingi koer. Ning kümnenda rühma võitja Afganistani hurt.
neljas koht Tallinna võitja rahvusvahelisel näitusel Fourth Place läheb koerale, kelle nimi on Tarujen Apollo, Rhodesian Ridgeback. Selle kauni koera omanikuks on Mia Lemmetynen Soomest. Kolmas koht, third place, läheb koerale, kelle nimi on Sanja Romeo Ohlivanda Astrate Gold. See on Pekingi koer. Koera omanikeks Sovinski, Novikova, Machovska ja see koer on siia meie näitusele tulnud Poolast. Teine koht, second place, läheb koerale, kelle nimi on, ma loodan, et ma hääldan õigesti, Kõrfalkon Bossanova, käevustaks lühikarvaline, koera omanikuks Ilona Alla ja see on meie Eesti koer. Ning täna siin kõige kaunim koer, one and only on this show, Amal Salang Kordekor, Afghan Hound. Afganistani hurt on täna meil siin kõige kaunim koeromanik Denis Shirokov Venemaalt. Kuid kindlasti oli väga rõõm meil näha siin esimese rühma võitjad Belgia lambakoera, kes oli tulnud Soomest. Leon Berger oli meie oma Eesti koer ning sileda karvaline retriiver oli tulnud meile siia näitusele Soomest. Need kolm koera, keda me täna siin ei näinud, Bedlingtoni terrier oli Venemaalt. Ameerika Akita oli Eesti koer ning iripunane setter Rootsist. Need olid siis need koerad, kes Tallinna võitja näitusel pälvisid kõige kõrgemaid kohti. Näitus on läbi saanud. This show is over. Eesti Kennelliit korraldab sellel aastal veel kaks suurt võitjanäitust. Need on Eesti võitjanäitus mai viimastel päevadel, 30. ja 31. mail ning Balti võitjanäitus augusti eelviimasel nädalavahetusel ning kindlasti toimub ka traditsiooniline kutsikate veteranide jõulushow ning gala show Champion of Champions. Peatse kohtumiseni siis kõigepealt mai lõpus Eesti võitja näitusel. Eesti Kenneliidu näituse toimkond soovib teile kõigile turvalist koduteed.